Mi sabidu fora na senti praia Nha odju ta obi tudu nha korason imusionadu Dona txiga na mi e fla-m, Ei, e ka bo ki ka badiu Ta krebi puizia, ta papia finason Konbersa sai na ponta lingua Un kriolu nun priti ma raskon N fla, Sin, e mi sin Di korpu i alma fe finkadu na txon Es kriolu nasi N atxa ta papiadu Sen burgonha ta mostra mundu Nha kriolu sima agu poti Sabi na ponta, fresku la fundu Nha umildadi N ka ta dexa mingua Mi ka badiu di fora Nansidu i kriadu na Txada Lora Dja N sta grandi, N ka rapasinhu, Mene Tindeta ku Sabinu, Palu ku Palmira. Rasa gentis la di Delgadu, rais finkadu na txan di Begera. N ta djata altu, rotxa ten ziba, kabra ten bera. Nha rasta mi N ka salbaxi, ben kriadu mi edukadu. Su ten di da-m bu da-m gostu, dispasa-m pun na kaminhu. Su N tene di djuda, N ta djuda faxi. Nha brasa abertu sima baraxi sakinhu. Mi ke badiu di fora, di pelapu na txon. N ten gara, N ten briu, N ten bon kurason. Nha korpu marka di labuta, boka sai flor di lantuna. Nha fé rabenta batata, sonhus grantur, grandura piku d'Antónia. Mi ki badiu nansidu kriadu na lingua kriolu nosenti sabidu fama ma kriadu. Nhordés na nha ladu, pasu firmi, xintidu diskansadu, N ka debe ningen. Ago dexa-m fla nha un kusa, pasu pasu mé ta badu. Kaminhu di mar é ka pa boti fradu, kusa di argen ka tismiradu. Pratiku ku djei ka ta fiti fiti, o ki sai kanba tudu gatu é pardu. Balai fradu ta stadu senti, si bu insora ta lansa tudu, si bu tenti faxi é pa bo kudjedu. Ma dja bentu dja panha pilon, badjai balai bu ka meste djobe. Sakedu tan mau ku ta libra seu. Dura kiran kiran kudadu nha dona senpri flan Deus ki ta djudau Baka ki ka ten rabu Nhordes ki ta bana Vivi susegadu su ka dadu ka bu panha Es txoman badiu di fora oi ai ai Baka gosta moda boka sinu oi ai ai Es é flan ta papia fedi ma di mi é ka kriolu Se pa N papia si nha genti ma midjor pa N fika ketu Es txoman nomi es koban di tudu jetu ma N ka xinti ofendidu Mi ki é badiu di fora Fama kriadu, N ka ta anda ku faka na prega Minha arma é nha fé, N ten orgulhu di undi N ben N ten orgulhu Me tera tera mo ku tun ben ben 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 Di undi N ben, nunka falta nada N kriadu ku poku, ma senpri N tevi tudu N ta papia kel ki N inxinadu, N ta papia ati mi si ki N fetu Mi ki baridu fora, N ten orgulhu di undi N ben N ten orgulhu, N ten orgulhu di undi N ben N ten orgulhu Me tera tera mo ku tu ben ben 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 Mi ki baridu di fora Me tera tera mo ku tu ben ben Me tera tera mo ku tu ben ben Me tera tera mo ku tu ben ben Oh! Dentro Txada Loura Exatamente, Sempre. pessoal. Sima nhos oia, nu sta li oji na Txada Loura, li Loura, zona konxedu pa si tradison y tanbe si grandi omi di funaná. Sa ta fala nhos di Meme Landim ki pu sorti sta li sin ka si ta ozerbanu nes konbersu djuntu ku Badiu di Fora. Es rapasinhu di konbersu sabi, di finason sima e fazi es abertura. Manu, é un prazer sta li di bu ladu. É, prazer é di mi. Trankuilu go? Ya, sta fixi. El pa ken. Esse é um lançamento pa Txada Loura também ki N ta da-bu viva. Ya, obrigado. Nós Bom, dja nu tene benson di Meme Landim, ka meste fla más nada. Meme Landim, obrigado. Di nada. Ya, obrigado. Nos patrono di kultura tanbe. Uh, Flou, aproxima li di nos konvidadu li oji, uh, Badiu di Fora. Uh, Fala-nu li, es kusa di poezia, di konbersu sabi, modi ki txiga na bo? N kumesa na pode fla na 2017, fin di 2017, Antis na kreveba múzika tantu funaná, kizomba, 2017 N kumesa ta skrebe. Ki primeru puezia ki N skrebe éra sobri 2017. N ta rezumiba kuzas di 2017, N kumesa ta skrebe. Di la ba ta bai, mi N entra nun pájina ki é Pensamentus, Stórias y Puezia na 2018. Di la te oji N kumesa ta skrebe ti ki N kumesa ta ben pa afinason, komu N ben pui un nomi Badiu di Fora pa ser un nomi más asi. Más tradisional. Más di téra téra. Sin, N ben pui kel nomi dja, N fla, Igor, bu ten ki skrebe un kuza tipu finason. Nton, Igor é bu nomi memu? Ya, nha nomi di kaza. Bon, nu ta aproveita pa da un abrasu pa tudu minis di pájina Pensamentus, Stórias y Poezia. Oji nu tene un di kes ilimentu ki ta faze parti des prujetu interesanti ki ta lenbra, ki ta leba konbersu, poezia, pensamentus pa alén frontera, ka tudu na kriolu, sima ta oia li, ki é referensia tanbe di nos konvidadu li ki nu ben atxa-l oji di Lora, pa sorti nu kontra ku el. Ka si? Bu fla nton bu kumesa ta skrebe múzikas. Sin, ta skrebe antis múzika. Pamodi? Bu kis ser kantor ô sô skrebe pur skrever? Nau, senpri sonha ser kantor mesmu. Poezia ben é un kuza ki surji pur akazu si. N ka sabia si N tinha kel don pa el. N kumesa ta skrebe, nhas amigus kumesa ta da-m moral. Primeru, nha irmon. Nha irmon kantu N aprizenta-l poezia, el da-m moral pa N aprizenta, pa N mostra pesoas kila. Ta N kumesa ta skrebe sempri, sempri kel inspirason li lora ta parse sempri N ta skrebe-l. I bu fala di múzikas, jéneru muzikal diferensiadu, kal ki bu ta xinti más aproximason i más livri pa bu pa bu sta dentu del, un stilu di múzika si? N pode fla hip hop. Hip hop? Sim. Yeah. N ta skrebe más hip hop. Hip hop tanbe ten kel poezia, tudu kel-la. Sim, tudu kel poezia livri, bu pode skrebe kel ki bu kre. I N ta odja-u tanbe pa kel levada di batuku, kel más tradisional kabuverdianu. N gosta di batuku, N ta obi sempri, N ben skrebe finason, N ta. I finason su raportu e ka ten mutu di distansiamentu di ke ki é rap, kel levada i kel improvizason, tudu kel senas ki es ta traze en termus di skrita, nton e ta aprosima txeu ku forma di faze rap tanbe. I bo, ora ku ta fala di finason, na kenha ku bebe, ken ku ta ten komu riferensia o é un kuza ki bri txiga na bo? N ta bebe mas é pa Princezito. Princezito? Bu gosta di si forma di faze múzika? N gosta, el ta faze Ka mutu dura e partila nha sena propi N kre N xinti kontenti di oja ta partila kusas ki N ta faze N gosta di manera ki ta faze senpri gosta txeu. Un abrasu la pa Princesito Sua ta odjanu, N sta li ku un joven ki ten bo komu riferensia i nu ta kridita ma el ten es putensia di leba es finason pa ka more poi un sima Princesito sa ta fla el atualmenti é un di kes poku ki ta faze finason i agrava finason i el ten poi livrus sobri finason. Nu ta kobra di nhos ô di nos jóven pa sta más ativu pa faze. Bu ten kel lema la di pega afinason ki é tradisional di Kabu Verdi, leba pa palku, faze vídius, divulga pa alén frontera pa fika kada vez más vivu. Ya, pa enrikisi kultura di Kabu Verdi, pa mostra pesoas ma kel kultura ka pode kaba. A poku ténpu N aprizenta un E finason la, tive pessoas na kumentáriu ta txiga ta fla, no, kel-la é ka kuza pa ómi, dexa disu, ba faze otu kuza. Má nen ka liga disu, é kuzas ki N gosta, N ta faze-l sénpri. Klaru, ka pode, ka pode perde un alguns prekonseitu ki pode surji na kaminhu pa bu larga di kel ki bu gosta, kel ki bu ten dentu bo. Alvês é kuzas ki bu ten dentu bo, até ki bu nasce pa el, é un don. Pamodi arti é, sima es ta fla, artizanatu ô arti é algu ki é nato, é algu ki N prende ku Beto Diogo, un artezon la di la di São Vicente, oji el ta vive na na Santa Catarina, ki el ta fala ki el ta fala sobri a respeito disu. I bo, kal ki é bu anbison dentu des kanpu di skrita? É mostra mas, é mostra kel ki mi N sabe faze, mostra ma li fora ma izisti Talentu mesmu, leba pa fora, fora di Cabo Verde pode fla. Yeah. Es ta fla-m sempre pa N skrebe livru, ma kel-la inda é poku pa N faze. É prosesu, ta ba ta txiga la, ta txiga la. Skada skada pa sempre. I óras ki nu ba djobe bus poezia i bus kriasons, ki temas, ki temátikas ki nu ta inkontra la? N pode fla, N ta fala di tudu, ma N ta fala di sodadi, di amor, di engloba, N gosta di faze krítika tanbe. Pode fla é jeral, tudu kuza N ta fala da. I kal ki é responsabilidadi di un pueta, sendu bo un pueta, kal ki é responsabilidadi di un pueta pa un sosiedadi ki ki nu ten atual, tudu kel ki é puzitivu ô negativu, kal ki é puzisionamentu di di un di un pueta peranti u ki ta kontisi na dia a dia? Kal ki é papel di un pueta na bu entender? É mostra pesoas ma nu ka debe abala ku kalker kuza, ma vida sta li ma bu ten ki sigi mas pa la. Pesoas pode fala mal di bo, pode leba-u pa kaminhus eradu, ma si bu ten un ideia na kabesa, fase kel-la, bu mostra senpri, é kel kuza la. Poezia ta salva? Ta salva sin. Ta salva. Dja salva kantu bes. Ami mesmu, aves N ta xinti, N ta sta nha tristi, mi so, bo la praia N ta sta mi so, o ki N ta xinti N ta dizabafa, N ta uza nhas propi poezia, N ta lé kes kuzas ki N skrebe, N ta anima ku propi kuzas ki N skrebe la, N ta skrebe. Po dentu di pajina, alen di poezia nu ten rifleson. Riflesons, ya. Ya, nu ta da pesoas txeu kuzas la. Abo, undi ki bu nansi? Li na Txada Lora mesmu. Na Txada Lora mesmu? Si. Nton nu sta na zona undi ki bu nansi. E ben, konparadu na ilha di Santiagu todo, ten un klima meiu friu, tipu sera, ate paizajistiku ten kes, pensa bu sta na floresta na alguns parti, txiga li, Kel-li tudu, kel klima li ta inspira-u pa bu faze un skrita? Ta inspira. Ô ki N sta li Lora N ta inspira más ki N sta la Praia. Li N ta inspira, kel klima li N ta inspira sénpri. Apezar ki é friu. É friu? Nton, Fresku mora é Lora. Nu ta fika ku más un próza di nos amigu. Algun tema ki bu krê torna? N ta da-s ki é finason ki kanbersu sabi. Nton, da-nu la. Kel dia N bai un fésta na Santana. N odja un minina korason da-m kran Korpu dja nota, odju di ponba Beju brumedju moda biku pasarinha Kadera gros kada pasu ke da Kadera fla ki nporta-m, ki nporta-m, ki nporta-m Ma ya N konxeba e mosinhu Si nomi era Suzeti Si no. Dja N konxeba el désdi kel dia ki N odja-l ta panha lenha la da kabalé. N txoma-l N fla-l, Psiu! El kóre faxi, N kenta pasu, N pega-l na mansu. Pamodi mi nha dónu dja flaba mi, Bon inpreson é na inísiu. N fla, Ei, spera-m la, N tene kuzas pa N fla-u, N tene algu pa N da-u. Dja dura N ta feferu mudjer sima bo. Dja li, nha korason sta sima strubon ki dadu antonti, sima ladron ki furta padja, sima kinha ki pisa ka tene di paga. Fadigadu, ajitadu, so vontadi tene-u na ladu. Más ki amigu, ser bu namoradu. Ah, Suzete, nomi sabi ka ta da pa skese. Kada ze ki ta da bu nomi, si nu soma letra da dos sima mi ku bo. I kel letra ki sta na ses meiu, U. Pa mi pur primeru letra di nomi mudjei, e ta da un sima N kre pa nu fika mi ku bo. Nos dos unidu pa senpri tudu dia filis rainha denti. Pamodi jetu N kre dexa-bu ka odjadu ka imaginadu ka fazedu ka pensadu. N kre fase-u mudjei ma filis ki Kabral kantu ganha gera, ma filis ki un koitadu ku tudu na jilera. Ami dja N kreu mina, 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 ah, dja N kre leba-bu nha rubera, ah. Mi tudu dia na nha bera ah, Nha N kre leba-bu nha rubera. Dipôs di tudu kel ki N fla li, mosinhus, e djobe-m dentu rostu, e puxa bexu N ten, e fla si, E bu feiu galanti, petu seku, azaradu, feiu, tra mô bu sai di dianti. N ka ta bebe tur agu poti, N ka ta deta na txiga-m prala ki fari kritxi-kritxi. N oi fladu ma bo é ka badiu, rasta sa baxu, koitadu, so pudu mô ta futi-futi, so tra ku brasu ta korta faxi. Rabida go N fla si, djo li mina. Ami sta nobu dentu nha tenpu. Fladu fla ka konbersu, dinheru ka pexi, ka purfumu pa kera. Ki ta sende é fosku i fitisera. N ka ta tuntunhi frenti di omi ku dor rodondu, seti braku kabé, un korason sima mi. Ami é pobri konfortadu ku poku, gurguiu mori dentu di bidon di midju. Azaradu di pasarinha, fadigadu andorinha. N ka ten balansu pa nda mundu. N ka ten vos sai pa mona, bu tene-m korason na konpasu funaná. Si N po-bu na nha petu seku li, pa sen bu ta nina. Ami dja N kreu mina, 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 ah, dja N kre leba-bu nha rubera, ah, mi tudu dia na bu bera, ah, dja N kre leba-bu nha rubera, ah, mi tudu dia na bu bera. Ma Juli, N ka ten txeu pa N da-u di un bes, ma N ten poku pa N da-bu senpri. Dja N gutudu Ka ta pu na ragás. Amor ka sanka pa intxu bariga ka agu poti pa matau bu sedi. Si surizu saúdi di bo ta por ser porta kadia feru feru. Mosinhu kel é konbersu sabi di kel bes so padás di papel pa skrivi da ku pera konkista. Mininu matxu konbersu sabi na ponta lingua era poku kel ki sabi papia ta papia faxi kel ki ka sabi ta fika la kantu paredi ta fika so ta spia. Mininu matxu konbersu sai na ponta ligua so txiga sala badju dama pula kantu paredi odju ku odju boka ku boka nari ku nari baxu ku baxu. Odju jenti grandi só da konta é sakramentu ki otu dia mi suseti nun manhanu ka ta leba N ta pui rai di onbru N ta leba el nha kasa ô azágua da ô azágua ka da N ta leba el nha kasa ah suseti mi ku bo mi na. Ah suseti suseti ligou bu dal ben dadu ka nton na kes tenpu kualker kusa ki kontiseba kel otu dia nton era kasamentu logu. Tinha ki tinha sakramentu si ki gentis grandi ta fla si bu tra no mininu nobu si si nobu ten ki ten sakramentu. Kes ténpu nton ku gósi ka ten nada a ver. Na, tudu ao kontráriu, kuza tudu diferenti. I es finason ta faze-nu rikor, ta faze-nu volta pa ténpu na sértu altura, pa faze-nu, pa traze-nu imajen du ki éra Kabu Verdi antis, kel kel tradisional, forma di ser, di star, kel konportamentu, ki oji kes valoris txeu dja nu sta ta perde, ku mundu sta ta fladu más mudérnu ô más globalizadu, nu ta ba ta perde kel esénsia i mo ku ta atxa? Bu ta atxa ma nu sta ta ivolui ô ma nu sta ta kóre pa tras? Não, nu sa ta perde tudu kel lisensa. Gosi, pode fla ma nu sa ta bai más é pa. Pode fla é un mundu di iluzon. Nu sa ta sigi más é kel ki sta na moda, nu ta skese nos kultura. Mesmu na fóra, fóra ki más e ta prezerva kel kultura sa ta perde. Dja sa ta perde gosi, pode fla nu sa ta pa tras, sa ta sigi modernidadi e kila. Nova jerasons más pa la ka sta pega u ki ben pa di tras pa leba pa frenti. Sta más voltadu ao ki sta ta ben di exterior pa nu faze komu di nos. Kel-la tanbe é ta faze parti di kultura, ka? I nos nu ka ta vive izoladu di mundu, nu ta fika, nu ten, mundu é fetu di kel fuzon i kultura ten isu tanbe, sertu? A respetu di múzika, kal ki é bu anbison i bu sa ta pensa realmenti entra studu di forma profisional, grava Ou ainda bu sta ta dexa kuzas bai na si tenpu, na si konpasu? Dja N tene un múzika gravadu ki N ganha na un konkursu di Kriola Kriol. N tene un múzika gravadu la, dja nu faze videoclips, sta ta sai en brevi, dja sta sa pa sai si. N tene otu múzika, mas dos múzikas ki dja N entra studu, dipôs di múzika ki é titulu Ora Bai, pa ben sai. Ki ta fala, kel múzika ki N ten pa sai ta fala di imigrason. É kel dispidida di orga algen ki ta bai. Kel efeitu é stória di nha irmon. Kantu é viajen, N panha tudu kel kuza ki kontise, N ba skrebe-l na múzika. É didikadu pa tudu algen ki sta viajadu, ki ta xinti kel sodadi di téra i ta lenbra kel dia kantu é bai, kel emoson, kel alegria mésmu ténpu. I kel-la ki N traze na kel múzika e ta e ta sai já-já i ten kel kontinuason tanbê di kel pesoa ki sta la stranjeru. Sértu. Pessoal, sima nhos atoa, konbersu sabi é ladron di ténpu, sima ta fladu. I es rapasinhu li ten kuzas sabis i ka poku pa fla-nu, pa konta-nu, ki ka ta rezumi so na es mumentu, pamodi sima nhos odja, sukuru sa ta fitxa, e debe ten otus konpromisu, i nos tanbe nu ta sigi nos viajen i ta fika promesa di traze-l pa prósimu, a pa nu ben da kontinuidadi ô ba más profundu sobri se forma di pensa i diskubri más sobri el. I nu ta spera nhos la di kaza ta suporta se projetu. Nhos sigi ses pájina ki ten li na YouTube tanbe, ki é Pensamentu, Stórias i Poezia, undi nhos ta inkontra si obra i di otus tanbe autoris kauverdianus, ka si? I nhos fika atentu tanbe, e fla ma si múzika sta bera di sai, ta ben ku un videoclip, ka si? Múzika ta parse ma é interesanti, si nhos odja na ton di konbersu kuze ki tene pa danu, talvez é na kel linha la ki ta trazenu múzika, ka? Algun kuza bu fla na ta finda? É, só N ten ki agradese tudu pesoas ki ta da mural, kel minis ki ta da mural di nha zona, tantu, i rapasinhu Salina pa kel oportunidadi ki el da-m di aprizenta na si pájina i Edi Dizigual pa oportunidadi ki ten pa el ki patrosina-m múzika, tantu vídiu, el ki patrosina-m tudu. N ta fla pesoas ma ténpu ki leba ki ta traze i ténpu tanbe é kapaz di faze fika kel ki ten na ténpu. Tudu ten si ténpu, mas ka bu spera txeu ténpu. Bu pode fika sen ténpu di atxa ténpu pa bu mostra nes ténpu. Faze enkuantu é ténpu. Bu pode fika sen ténpu. Badiu di fora. Pensamentu, stórias i puezia. 3 kredu ma leva. Bravo! Sta? Kuze bu kre mas flu? Yeah, obrigado, man. Campeão, mano. Obrigado, mano. Yeah, Foi espetáculo. Yeah, Imagina se não preparado. Ka ta sair ka ta ser assim mas ser. Yeah. Ah, ah meme, coisas assim, emote. Falão. Ontem um que ora se tá, não é aquele que ainda que tá feito tudo que é bom tá pouco. Nem bucarano. Nem E ka tem tempo para negócio ali? Não Então, não faz.